E kerstboomnan a yega nos isla mas trempan ku normal i pueblo ya kaba kuminsá kumpra esakinan den gran forma pa asina no kore e riesgo di keda sin un holor dushi di kerstboom den nan hogar. Aishel lo konta nos mas di esaki awe den nos Notisia di Pasko. Bon Pasko i bon aña! Esei obviamente no ta Aishel, nos ta bai buta esun e reportahe ku Aishel, pasobra Aishel tampoko no por a wanta kuriosidat, bo mesa hende muhernan ke wak nan palo di Pasku manera nan ta bisa kerstboom, wak kua ta ta mihó, mas yen holó, pero hopi hende ta kis kos Fransi pa e holó, pasobra bo ta bisa e por ta yen yen pero sin holó tòg ora bo Ora bo drenta bo kas bo ke holó. Ami tin algu di bisa bo. Di nos ta kla pone kaba. Bo mes sa. Ami tin algu di bisa bo bek. Mes kos ta kinan. Ah, bo sta wak? Wak ku Aisha. Wel, Pasco sigur no ta Pasco si bo no busca bo kerstboom. Mi esaki a bira un tradicion na Aruba pa hopi aña caba. Si bo a core rond den e dianan aki, bo por a mira cu ya caba tin diferente lugar cu a cuminsa bende kerstboom. Kisas un poco trempan of E dianan ta cuadra. Wel, pa mira esaki nos ta papia awe cu Eugenito cu no ta un cara desconoci, kende pa varios tempo caba ta bendiendo kerstboom y Eugenito conta mi un tiki di kerstboom e aña aki ya caba na cuminsa bende kerstboom na Aruba. Exactamente, bon tardi, bon tardi tur hende, con ta bay? Si, e aña aki nos a logra haya kerstboom un tiki trempan, normalmente ultimo añanan e kerstboom ta drentando den comienzo di december, E aña aki tòg nos a logra trese nos kònteiner djabièrnè siman pasá i nos a logra asina sak'el e djasabra i ku tabata 29 di novèmber asina ta ku 29 nos a kumsa bende kersboom kaba e biaha aki. Kon ta mira lokual ta trata e bendementu di kersboom e aña aki pa lokual ta e fluho ya kaba desde trempan e biaha aki? Bueno, mi ta kere dor ku aña pasá tabata tin un skarsedat, hopi hende ku a keda sin kersboom aña pasá a ta biniendo trempan e biaha aki buska kersboom. Mi ta kere ku nos tin un tiki mas kersboom e aña aki na Aruba ku e añanan anterior, pero asina mes e benta ta hopi bon te ku awe djaluna. Pa lokual ta trata bendedornan di kersboom, esaki a keda mesun kos òf esaki a amplia un tiki mas? Loke nos a komprendé kombersando ku algun di e kompetidornan ku nos tin kontakt kaba ku nan, tin algun bendedó nobo e aña aki ku ántes no tabata tei. Esei ta hasi ku tin mas lugá ta bende kersboom e aña aki. Boso tin un idea kisas kuantu kersboom òf kuantu kònteiner a bin e biaha aki? Kombersando ku un un kompetidor ku mi tin hopi kontakt kuné, nos ta skat entre 20 ku 24 kònteiner, ku ta un tiki mas ku aña pasá. Esei ke men ku kisas e aña aki no tin skarsedat òf tòg bo lo bisa tur hende pa kumpra di nan na tempu? Bo sa, Aruba ta ota un merkado semper di por a handle 26 pa 28 kònteiner di kersboom. Mi sa ku un par di aña pasá ku tabatin hopi skarsedat, hopi hende a kumpra Kerstboom artificial, maske e ta un kerstboom pero e no tin e holó dushi manera e kerstboomnan di di ègt. E mi ta kere ainda ku 22 pa 24 container ta tiki pa Aruba. Well, masha danki pa esaki y hopi éxito den henter e temporada. Masha masha danki y di awo caba un feliz dianan di fiesta pa tur hende. Masha danki. Well, manera mira caba, 24 container kisas no ta suficiente, pues abo tambe si ainda bo no a busca bo kerstboom y bo kier e holó di e kerstboom dushi manera tur aña den bo cas, corda pasa busca bo kerstboom trempan e aña aki un biaha mas. Pa Noticia Wenochi, ami ta Aishel Simon. Bek pa studio.